Geef applaus aan de Heer. Door zijn genade, wij zijn hier, amen. Wij kunnen samen Hem aanbieden, Hem loven. Dat is onze verlangen, amen. Hij is zo goed voor ons. En zijn belofte is vast voor ons. Amen. Wij zijn nu leven in deze wereld die geen vastigheid. Dus daardoor bereid je, voorbereid. Hij komt in deze wereld terug. En hij komt zo snel. Amen. Laat ons samen bidden. Mari kita tundukkan kepala kita. Laten we onze hoofden allemaal buigen. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, terima kasih untuk segalanya yang telah kau berikan kepada kami. dank u wel voor alles wat u aan ons gegeven heeft. Penyertaan-Mu yang sempurna, Uw verschijning die volmaakt is. kasih-Mu yang tidak pernah putus-putusnya Tuhan. Uw liefde die ononderbroken is. Bahkan pengampunan-Mu, Zelfs uw vergiffenis, Heer. tiada seperti-Mu Yesus. Er is niemand net als u, Jezus. Kami bangga mempunyai Yesus Tuhan seperti Engkau. We zijn trots dat we een Jezus hebben net als u. 2000 tahun yang lalu Engkau telah membicarakan tentang 2000 jaar geleden heeft u hierover gepraat. keadaan dunia ini. Over de toestand van deze wereld. Dunia yang akan berakhir, De wereld die aan het einde komt. dunia akan lenyap. De wereld die zal dus Bahkan Engkau telah mengatakan En u heeft gezegd, akan datang waktunya, er zal een tijd komen. waktu yang sangat susah untuk anak-anak Tuhan. Een hele moeilijke tijd voor de kinderen van de Heer. Tapi kita boleh memuji Dia. Maar wij mogen Hem loven. Kita boleh bangga seperti Wij mogen trots yang zijn mempunyai Yesus Kristus Tuhan dat wij met onze Jezus zijn. yang telah memberitahukan Die alles heeft kabar kesusahan dalam dunia ini. verteld over de slechte dingen van de Tapi wereld. Dia katakan, Maar Hij zegt, kalau engkau berjalan di dalam namaku, als jullie lopen in mijn engkau naam, berjalan di dalam firmanku, als jullie lopen in mijn woord, kau tidak akan takut hoeven jullie niet bang te dan zijn. kau tidak akan tergeletak, En jullie zullen dus niet karena aku terus menyertai engkau. want ik zal met jullie zijn. Itu kami sungguh percaya kepadamu Tuhan. En daarom geloven wij, Heer. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, kami datang pagi hari ini. wij komen vanochtend. Kami memuji dan menyembah Engkau. Wij loven en wij prijzen u. Tanda terima kasih kami kepadamu Tuhan. Als teken van onze dankbaarheid. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. There's a mighty river flowing. There's a mighty river flowing in this place. There's a mighty river flowing. There's a mighty river flowing in this place. Oh Jesus. There's a mighty river flowing. There's a mighty river flowing in this place. Yes, Lord Jesus. There's a mighty river flowing. There's a mighty river flowing in this place. It's full of passion, full of power, full of glory, full of grace. Oh, there's a mighty river flowing.
flowing in this place. And it's full of passion, full of power, full of glory. It's full of Lord, please let your passion, let your power, let your glory this place. Oh Jesus, Lord, please let your power, let your glory fill this place. There's a mighty river flowing, there's mighty river flowing in this place. Do you believe there is mighty river in this place? Do you believe, church? There's a mighty river. Come on, church, lift your voice to Jesus. This is our prayer. This is our prayer. There is mighty river flowing, there's a mighty river flowing in this place. And it's full of passion, full of power, full of glory. It's full of Lord, please let your passion, let your power, let your glory fill this place. Lord, please let your passion, let your power, let your glory fill this There's a mighty river flowing, there's a mighty river flowing in this place. There's a mighty river flowing, there's a mighty river flowing in this place. One more time, sing. Big faith. Sing. Give your heart to Jesus. There's a mighty river flowing, there's a mighty river flowing, fill this place. Oh Jesus, there's a mighty river flowing. Here we are standing. There's a mighty river flowing. We worship you. We honor you, Lord. Lord, please fill this place with your power. Fill this place with your passion, Lord. Fill this place with your power. Fill this place with your love, Lord. There is mighty river flowing. Fill this place, oh Jesus. There's a mighty river flowing, there's a mighty river flowing in this place. There's a mighty river flowing, there's a mighty river flowing in this place. Take it up, please.
For your presence, please. Haleluya. Tuhan, Heer, kami mau memuji dan menyembah Engkau we willen u loven en prijzen. dengan segenap hati kami, Met heel ons hart. bukan dengan pikiran kami, Niet met onze gedachten. bukan dengan kekuatan kami. Niet met onze kracht. Kami tidak sempurna, Wij zijn niet tapi volmaakt. Engkau yang menyempurnakan kami. Maar u maakt dat wij volmaakt zijn. Yes Lord. Mari kita berdiri saudara-saudara. Laten we allemaal opstaan, broeders en Kita angkat kedua zusters. tangan kita. Laten we onze beide handen Kita opheffen. katakan, Wij zeggen, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sings like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun's comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sings like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Your ways in love and Your slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. Yes, Lord. 10,000 reasons for my heart to bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sings like never before, oh my soul, I worship Your holy worship His holy name. Sings like never before, oh my soul, I worship Your holy name. One more time, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sings like never before, oh my soul,
Pada waktu Engkau hadir dalam kehidupan kami, Toen u aanwezig was in ons leven. semuanya terjadi baik Tuhan. Alles was goed, Heer. Karena Engkau adalah Want u bent. senter dari kehidupan kami. U bent de center van ons leven. Kau yang kami sembah pagi hari ini. U die wij aanbidden vanochtend. Kami tahu Wij weten bahwa Engkau dat u bertakhta di atas puji-pujian zit op de kami. troon van onze lofprijzing. Karena Engkaulah Want u, Jesus u bent onze at the Jezus. center of our life. U bent het middelpunt van ons leven. Orabashana matakara yalabashi. Shana matakara yalabashi. Saudara-saudara renungkan bahwa dia duduk di atas puji-pujian saudara. Broeders en zusters, even erover nadenken dat hij dus op onze lofprijs en aanbidding zit. Jesus at the center of our life. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. Yes, Lord. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, you. Jesus at the center of my life. Jesus, be the center of my life. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, you. Jesus, be the center of my life. Jesus, be the center of my life. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of our church. Jesus be the center of our church. Every knee will bow, and every tongue yes, Lord, shall confess Jesus, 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 give glory to God. He's the center. He's the center. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Your name is healing. Your name is power. Your name is life. Be lifted highest. Hallelujah, Jesus. Our God is doing better. Fill this place with your power. Our God is strong and our God can never fail. To Him all chains are broken. In Him the sick are healed. In the name of Jesus, giants are defeated. Every single mountain has to move. You're faithful to your promise. Finish what you started. There is none as powerless as you, Jesus. We see the power of God, setting the captives free.
all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, my Jesus, my Lord, my King of Kings. It's all about you. It's all about you, Jesus, Jesus. It's all about you. Yes, worship, worship. It's all about you. It's all about you, my Lord, my King of Kings. Yes, hallelujah. We are asking you, fill this place, fill this place, fill this place with your power, with your passion. Yes, I believe there is light. There is mighty river flowing in this place. There is mighty river flowing. There is mighty river flowing in this place. Proclaim, there is mighty river in this place. There is mighty river flowing. Yes, Lord. There is mighty river flowing in this place. Jesus, oh. There is mighty river flowing. There is mighty river flowing. Fill this place, Jesus. There is mighty river flowing. There is mighty river flowing in this place. Oh, Jesus, mighty river flowing. There is mighty river flowing in this place. There is mighty river flowing in this place. There's a mighty river flowing. There's a mighty river flowing in this place. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence.
declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn my I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. Every soul affected by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness, over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Come on, shout from Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness. Over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Jesus, break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a Your name is power. Your name is healing. Your name is Jesus, break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like Your name is power. Your name is healing. Your name is break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like there is no Shine
membesarkan namamu gaan wij uw naam dengan vergroten. sepenuh hati kami. Met heel ons hart. Tetap Engkau adalah Raja dari segala raja. Bent u de enige koning boven alle koningen. Engkau adalah Allahku. U bent mijn God. Engkaulah Tuhanku. U bent mijn Saudara-saudara, broeders en zusters. mari kita persiapkan hati kita Laten we ons hart klaarmaken untuk menerima perjamuan kudus. om de avondmaal te ontvangen. Biarlah kita lakukan ini Laten we dit gaan doen untuk mengingat akan Tuhan Yesus Kristus. om aan hem eraan te herinneren. Telah mati bagi kami. Hij is gestorven voor ons. Yang telah menebus dosa-dosa kita. Hij heeft onze zonden allemaal gewist. Tuhan, Heer, terima kasih untuk segalanya. dank u wel voor alles. Sampai hari ini kehidupan kami baik. Tot vandaag is ons leven goed. Sampai hari ini Tot vandaag kesehatan kami juga baik. zijn wij gezond. Sampai hari ini Tot vandaag Kau terus tambah-tambahkan kami hikmat. geeft u ons iedere dag meer wijsheid. Ini semua karena Engkau mengasihi kami. Dit alles omdat u van ons houdt. Nyata semuanya bagi kami. Dat is allemaal duidelijk voor ons. Apa yang telah Kau perlakukan bagi kami. Dat wat u alles voor ons heeft gedaan. Kami telah rasakan Wij voelen dan kami telah menyicipi en wij hebben geproefd kasih-Mu uw liefde. yang tiada duanya bagi kami. Er is geen andere liefde net als die van u. Apa yang harus kami lakukan, Tuhan? Wat moeten wij gaan doen, Heer? Ini yang kami dapat lakukan kepadamu. Dit is wat wij kunnen doen Engkau. voor u. U loven en prijzen. Bersyukur kepadamu, Tuhan. U danken, Heer. Terima kasih, Bapa. Dank u wel, Vader. Bapa, Vader, Kau ada di tempat ini. u bent hier aanwezig. Kau sedang memperhatikan anak-anak-Mu. U let op ons. Dari yang tua sampai yang muda. Van de ouderen tot de jongeren. Sampai anak-anak kecil Kau memperhatikan. Ook de kleine kinderen die hartelijk opletten. Terima kasih, Bapa. Dank u wel, Vader. Perhatian-Mu untuk kami. Voor u, wat u aan ons gegeven heeft. Kalau ada sesuatu yang belum baik, Als er iets nog niet goed is, apakah itu perkataan kami? zijn dat onze woorden. Apakah itu gaya hidup kami? Is dat onze levensstijl? Apakah itu cara perbuatan kami, Tuhan? Is dat onze doen en laten, Heer? Ampuni kami, Tuhan. Vergeef ons, Vader. Sebelum kami melakukan perjamuan kudus ini, Voordat we de avondmaal gaan doen, kami minta pengampunan daripada-Mu, Tuhan. wij vragen u vergiffenis, Heer. Karena kami percaya Want wij geloven, semakin hari, met de dag semakin kami dikuduskan oleh firman-Mu. worden wij meer geheiligd door uw woord. Haleluya. Halleluja. Mari saudara kita siapkan. Broeders en zusters, Kita angkat roti ini tinggi-tinggi laten we dit brood hoog opheffen sebagai tubuh Yesus Kristus Tuhan. als het lichaam van Jezus Christus. Firman-Nya 1 Korintus 11 ayat yang ke-23. Zijn woord in 1 Korintiërs 11 vers 23. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, Want zelf heb ik bij overlevering van de Heer ontvangen. aku telah terima dari Tuhan, Heb ik gekregen van de Heer. yaitu bahwa Tuhan Yesus Dat Jezus pada malam waktu Ia diserahkan, in de nacht waarin hij werd overgeleverd mengambil roti. een brood nam. Ayat yang ke-24. Vers 24. Dan sesudah itu Ia mengucapkan syukur atas. De dankzegging uitsprak. Ia memecah-mecahkan dan berkata, Het brak en zeide, inilah tubuhku dit is mijn lichaam. yang diserahkan bagi kamu. Voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit tot mijn gedachtenis.
Sebelum kita makan tubuh Yesus Kristus ini, voordat wij het lichaam van Jezus gaan eten. saudara-saudara percaya Broeders en zusters, geloven jullie bahwa tubuh ini dat dit lichaam, yang menguduskan tubuh kita, die ons lichaam zal gaan heiligen, yang membawa kekuatan tubuh kita, die ons kracht heeft, onze lichaam kracht geeft. mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we eten in de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi. Laten we de beker hoog opheffen. Demikian juga ia mengambil cawan. Evenzo ook de beker. Sesudah makan lalu berkata, Nadat de maaltijd afgelopen was en cawan ini zei, adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, Doe dit zo dikwijls gij die drinkt, menjadi peringatan akan aku. tot mijn gedachtenis. Sebelum kita minum, Voordat we gaan mari drinken, kita berdoa. laten we samen bidden. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, pada waktu kami meminum darah Yesus Kristus, als wij dit bloed van Jezus gaan drinken, darah kami dari ujung kaki ons bloed van sampai top ujung tot teen, kepala, sampai di kepala, tot aan mijn hoofd, darah mengalir het dengan bloed zal gaan sempurna. stromen. Tidak ada gumpalan-gumpalan darah. Er zijn geen belemmeringen. Darah mengalir sampai ke organ, Alle organen worden goed dan doorvoerd. organ-organ itu menjadi sempurna. En alle organen worden volmaakt. Bahkan organ-organ yang tidak sempurna bekerja Zelfs de organen die niet goed pada functioneren. waktu kami meminum darah ini. Als wij dit gaan drinken, dit Semua bloed organ gaan yang ada di dalam tubuh kami drinken, alle organen in ons lichaam bekerja seperti pada waktu Engkau menciptakan kami. zullen allemaal functioneren net alsof toen u ons geschapen heeft. Mari yang percaya katakan amin. Laten we die geloven. Amen Mari zeggen. kita minum di dalam nama Tuhan Yesus. Laten we drinken in de naam van Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we God even danken. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Give thanks to the grateful one. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.
Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami sangat yakin dan percaya Wij zijn ervan overtuigd en Engkau geloven hadir di tempat ini. dat u hier aanwezig bent. Yang sakit sudah sembuh di dalam nama Yesus. Degenen die ziek zijn, die zijn genezen in de naam van Jezus. Yang sedih sudah Engkau ganti dengan sukacita dalam namamu. Die verdrietig zijn, die heeft u dus in blijdschap gemaakt. Yang lemah sudah menjadi kuat karena Engkau. Degenen die zwak zijn, die zijn sterk geworden in uw naam. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Engkaulah Tuhan yang luar biasa. U bent een buitengewoon God. Terima kasih. Dank u wel. Engkau selalu mengangkat kami. U ons altijd op laat staan. Engkau tidak pernah membiarkan kami jatuh sampai tergeletak. U laat ons nooit vallen dat wij dus helemaal blijven liggen. Terima kasih untuk situasi yang ada pada saat ini. Dank u wel voor deze situatie. Karena Dit moment. rencanamu adalah indah bagi setiap anak-anaknya En yang uw takut plan is akan een Engkau. mooi plan voor al uw kinderen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Bersama Engkau Met u, kami wij akan melakukan perkara-perkara yang besar. zullen grote dingen gaan doen. Karena Yesus yang ada di dalam kami. Door Jezus die in ons is. Roh Kudus yang memimpin kami. De Heilige Geest die leidt ons. Sehingga kami menjadi orang yang kuat. Zodat we de sterke mensen Kuat worden. dalam dunia ini yang sedang goncang ini. Sterk in deze wereld die dus op dit moment in rep en roer is. Terima kasih. Dank u wel. Kau selalu hadir di kehidupan U kami. bent altijd aanwezig in ons leven. Terima kasih. Dank u wel. Di dalam namamu Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. In de naam van Jezus heb ik gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. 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 Amen. Beri kemuliaan bagi Raja di atas segala raja. Aan de koning boven alle koningen. Ya, kita ada di tempat ini karena kasih anugerahnya saja. Wij zijn hier allemaal alleen maar door zijn genade. Kita di sini sehat itu karena kasih karunia-Nya Wij saja. zijn hier allemaal gezond alleen maar door zijn genade. Kita mengucap syukur, belajar selalu mengucap syukur dalam segala hal. Wij danken hem. We moeten gewoon leren danken. In Jangan alle, mengucap syukur kalau kita in alle senang. opzichten. Niet alleen maar danken als wij blij zijn. Tapi kalau kita boleh ada di dalam keadaan yang sukar, mari kita tetap mengucap syukur. Ondanks alle problemen dat we hem ook gaan danken. Ya, walaupun kita sakit, Ondanks dat we ziek apapun zijn. itu, Hoe dat ook mag belajar zijn. untuk berkata, Tuhan rencanamu yang indah bagi kami. Leer om te zeggen, Heer, uw plan is mooi voor ons. Karena kita punya Yesus. Want wij hebben onze Jezus. Kita punya Roh Kudus yang membimbing kita. We hebben de Heilige Geest die ons leidt. Ya, Tuhan kita tuh Tuhan yang luar biasa. We hebben een buitengewoon God. Kita boleh bangga mempunyai Yesus. Wij mogen trots zijn Amin. dat we Jezus hebben. Hari Amen. ini Vandaag, kita semua mau diingatkan kembali termasuk saya ik werd eraan herinnerd, jullie allemaal en ook ik daarbij. untuk bisa mengasihi orang-orang yang menyakiti kita. Om degene die ons dus gekwetst hebben, lief te hebben. Orang-orang yang membicarakan buruk tentang kita. Degene die slecht praten over ons. Orang-orang yang menusuk kita dari belakang. Mensen die ons dus Steken van achter. ja, achter de rug aan steken. Ya, orang-orang yang mengadu domba kita. Mensen die ons dus met elkaar dus gaan laten vechten. Tapi kita tetap harus bisa mengasihi. Maar wij moeten dus kunnen blijven liefhebben. Itu bukan yang mudah, Dat is niet makkelijk, tetapi itu firman-Nya. maar dat is zijn woord. Kita harus lakukan. Dat moeten wij dus gaan doen.
Sangat sedih kalau akhir-akhir ini Het is heel erg droevig kalau als, de kita laatste masih tijd, melihat anak-anak Tuhan als wij dus de kinderen van de Heer zien, yang tidak bisa mengasihi satu dengan yang lain. die elkaar dus niet kunnen liefhebben. Keadaan sudah makin hari makin jahat dan sukar. Situatie wordt moeilijker en moeilijker. Tetapi kita tidak bisa mengasihi sesama kita. Maar wij kunnen elkaar dus niet liefhebben. Jangan salah, firman itu pedang bermata dua. Saya yang ditusuk dulu. Niet vergeten, het woord is eigenlijk een zwaard met aan twee kanten. Ja. Dus ik ben de eerste die eigenlijk getroffen wordt. Jadi berarti saya harus melihat saya dulu. Dus dat betekent dat ik mezelf eerst moet inspecteren. Kadang-kadang sukar, tapi saya bilang Tuhan tolong, tolong. Het is moeilijk, maar ik zeg van Heer, help mij. Oke, saya mau cepat saja Lukas 6. Ik ga naar Lucas 6. Kita boleh baca dulu ceritanya 27 sampai 36. We gaan lezen vers 27 tot 36. Oke. Kita baca dulu. We gaan lezen. Lukas, ya. Ya. Vers 27. Ja. Luister allemaal. Heb uw vijanden lief. Als de mensen u haten, wees dan goed voor hen. Vers 28. Als de mensen u vervloeken, vraag God dan of hij goed voor hen wil zijn. Als de mensen u pijn doen, bid dan dat zij gelukkig mogen worden. Vers 29. Als iemand u een klap in uw gezicht geeft, laat hem dan begaan en verdedig u niet. Als iemand uw mantel afpakt, geef hem dan ook u hem. Vers 30. Als iemand u iets vraagt, geef het hem. Als u iets wordt afgepakt, probeer dan niet het terug te krijgen. Vers 31. Wilt u dat anderen goed voor u zijn, wees dan zelf ook goed voor hen. Vers 32. Wat voor bijzonders is het te houden van mensen die ook van u houden. Dat doet iedereen. Vers 33. En als u goed bent voor mensen die ook goed voor u zijn, is dat dan zo bijzonder? Nee, dat is heel gewoon. Vers 34. Als u geld leent aan mensen die het u kunnen terugbetalen. Wat voor bijzonders is daaraan? Iedereen wil wel geld uitlenen als hij erop kan rekenen het terug te krijgen. Vers 35. Weet u wat u moet doen? Uw vijanden liefhebben en goed voor hen zijn en hun iets te leen geven zonder erop te rekenen dat ze u terugbetalen. Dan krijgt u een grote beloning in de hemel. Dan zult u echt de zonen van God zijn. Want hij is vriendelijk en goed voor ondankbare en slechte mensen. Amin. Amin. Jelas cerita ini ya. Het is duidelijk, dit verhaal. Kita diajari untuk mengasihi musuh kita. Wij worden dus geleerd om onze vijanden lief te hebben. Kalau kita kembali ke ayat 27 dan 28, Als wij teruggaan naar vers 27 en 28, di situ katakan apa? Have berbuat apa? heb uw vijanden lief. Kita harus mengasihi orang yang menyakiti kita. Orang yang jahat terhadap kita. Wij moeten dus onze vijanden, degene die dus slecht zijn tegenover ons, die moeten we dus lief hebben. Oke. Ayat 28 dia katakan apa? Vers 28 wordt gezegd, Bahasa Belanda lebih enak. zegent wie u vervloeken, bid voor wie u smadelijk behandelen. Kita harus mendoakan orang yang menyakiti kita. Wij Wow. moeten dus bidden voor degene die ons dus pijn hebben gedaan. Tapi ini firmannya. Maar dit is het woord. Zegen wie u vervloeken. Amin. Kalau kita diizinkan kadang-kadang untuk melalui proses ini sehingga kita tahu. Wij moeten dus soms door dit proces heen gaan, zodat wij dus weten. Apa yang dimaksud dengan mengasihi di ayat ini? Wat is dus bedoeld met dat woord liefhebben in dit vers? Ya, mengasihi di sini bukan berarti Dus liefhebben betekent niet, kita mengasihi secara emosi, bukan. niet dat wij dus emotioneel liefhebben. Nee, Kita mengasihi
bukan kita harus menyukai musuh kita. No. Wij moeten dus lief hebben dat wij dus lief zijn voor onze, Ya. of dat we onze vijanden mogen. Ya, Nee. bukan. Nee, Tetapi maar kita harus menunjukkan perhatian wij moeten dus attentie geven tentang kebaikan dan keselamatan orang tersebut yang menjahati kita. voor zijn redding van deze persoon die ons dus eigenlijk hebben gekwetst. Dengan kata lain, Met andere woorden, agar orang tersebut boleh bertobat kalau kita mengasihi dia. dat deze persoon dus bekeerd wordt als Lain wij ya. hem of haar lief hebben. Kita mengasihi bukan ya kita kata Tuhan harus udahlah menyukai dia sudah begitu saja. No. God zegt niet van je moet hem lief hebben, het is niet zomaar. Nee, dat is niet de bedoeling van de Heer. Tetapi kita memperhatikan dia agar keselamatan yang dia sudah terima dari Tuhan itu Maar wij moeten juist de redding die hij dus gekregen heeft van de Heer, itu tidak menjadi sia-sia. dat het niet te vergeefs is. Kita pikir udah mengasihi musuh, udah begitu saja. No. Wij denken van oh, we hebben hem lief. Nee, dat is niet het geval. Maksudnya ialah untuk orang tersebut bertobat dari perbuatan jahatnya. De bedoeling is van om deze persoon te laten bekeren van zijn slechte daden. Mari kita ini anak-anak Tuhan loh. Nou, wij zijn de kinderen van de Heer. Kita nggak perlu jahat lagi satu dengan yang lain. Tidak perlu. Wij hoeven met elkaar dus geen slechte dingen te doen. Kita tegen diselamatkan elkaar. dengan cuma-cuma oleh Tuhan Yesus. Wij zijn gered voor niks door de Heer Jezus. Kita dikasih kehidupan yang kekal. Wij hebben dus een eeuwig leven gekregen. Tetapi kalau kita tidak mau merubah kehidupan kita, Maar als wij ons leven niet willen gaan veranderen, sangat sayang. dan is het heel jammer. Kalau dulu ini saya pertama waktu gereja ini baru dibangun bilanglah. Toen onze kerk net aan het starten was, Kalau orang menyakiti saya als iemand mij pijn doet, saya sangat sedih terus. ben ik heel erg droevig. Akhirnya saya depresi sendiri. Ik ben dus, ik beland in een depressie Saya zelf. tanya kenapa sih Tuhan kok dia jahat banget sama saya. Ik vraag aan de Heer, waarom doet die man zo lelijk tegenover mij? Tapi ternyata sekarang saya mengerti kenapa. Maar nu begrijp ik het, waarom. Kalau orang menyakiti engkau, Als iemand je pijn doet, kamu tidak harus balas dengan kejahatan. moet je dus niet verder terug gaan betalen. Justru kita diajar untuk menarik orang itu untuk bertobat dari kejahatannya. Wij worden geleerd om die persoon zeg maar naar ons toe te trekken om zijn slechte daden zeg maar te vergeten. Itu tugas kita. Dat is eigenlijk wat wij moeten doen. Oleh karena itu dia firman ini katakan kasihilah musuh. En daarom zegt het woord ook, heb je vijanden lief. Bukan hanya dari perkataan, semua orang bisa bilang. Niet alleen maar uit je mond, niet met woorden, dat kan iedereen, Tapi maar met daden. dari hati kita. Maar het moet uit je hart ook komen. Jadi kalau sekarang saya mendengar ada hal-hal yang negatif yang membicarakan tentang kami, Dus als ik nu negatieve dingen hoor over ons, saya katakan berdua dengan suami saya, mari kita berdoa untuk orang itu yuk. zeg ik tegen mijn man, laten we even bidden voor deze persoon. Biarlah Tuhan yang sendiri yang campur tangan. Dat God dus zelf verder zijn bemoeienissen gaat doen. Penghakiman bukan bagian kita. Veroordeling is niet voor ons. Biar Tuhan sendiri yang menghakimi orang tersebut. Dat God dus zelf deze persoon zal veroordelen. Mari Kom, kita selidiki kita masing-masing. laat jezelf ook gewoon even nakijken wat er Mungkin is. kita sering mendengar ayat ini. Misschien hebben we heel vaak deze vers gehoord. Tetapi yang dimaksud ini bukan karena emosi, sudahlah kita baik aja sudah. Maar het No. is niet dus een emotioneel vergeven. Nee, het is het niet. Tapi kita mau mengangkat dia, menarik dia. Maar wij willen hem dus terug hebben. Bertobat dari perbuatannya yang jahat ini. Dat hij dus bekeert van zijn slechte daden. Amin. Amen.
Dan tadi kita baca di ayat 28 bahkan mendoakan mereka. In vers 28 wordt gezegd, bid voor wie u smadelijk behandelt. Kita tidak bisa membalas kejahatan dengan kejahatan. Wij kunnen dus geen slechte dingen met slechte dingen gaan terug. Kalau saya dulu dijahatin, wow, Vroeger, als iemand mij pijn gaat doen, saya akan datang, saya akan marah-marah sama orang. ik zal komen en ik zal die persoon Dan dus eigenlijk. Sekarang Boos kalau zijn saya op de dengar, persoon. tapi sekarang kalau saya dengar hal itu, Maar als ik nu hoor, buat apa saya mengotori mulut dan hati dan pikiran saya? Buang. waarom moet ik dus mijn mond en mijn hart eigenlijk vies maken? Ik gooi dat allemaal weg. Cuma percuma. Dat heeft geen zin. Doain aja. Bid voor die persoon. Tuhan akan bekerja. God zal gaan werken voor Hati je. saya juga senang. Dan ben ik ook blij. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Coba kita lihat Roma 12 ayat 17. Laten we Romeinen 12 vers 17 zien. Romeinen 12 vers 17. Vergeld niemand kwaad met kwaad. Heb het goede voor met alle mensen. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Kalau kita tahu kita sudah menjadi ciptaan baru, kita harus bisa melakukan ini. Als wij weten dat wij dus opnieuw geboren zijn, dan moeten wij dus over dit vers weten. Saya tidak katakan mari berusaha, harus. Saya Ik zeg gituin dus aja. niet moeite doen ervoor. Nee, het moet. Moed. Jangan bilang, oh ntar dulu Tuhan saya coba-coba ya Tuhan, no. Niet zeggen van, oh Heer, wacht even, ik ga het even proberen. Nee, Proberin sedikit-sedikit Tuhan. Tidak, nggak ada istilahnya. klein beetje proberen. Nee, zegt de Heer. Het moet. Radikal. Heel radicaal. Harus bisa. Moet kunnen. Kita punya Roh Kudus kok. We hebben de Heilige Geest. Minta bantuan dari Roh Kudus. We moeten hulp vragen van de Heilige Geest. Jelas? Jangan Duidelijk. membalas kejahatan dengan kejahatan. Vergeld niemand kwaad met kwaad. Mengasihi yang dimaksud di ayat ini, dua tadi yang kita baca, Dus liefhebber die in deze vers bedoeld wordt, bukan berarti kita membiarkan mereka berbuat kejahatan terus-menerus. dat betekent niet dat ze dus door en door kwade dingen kunnen doen. Ya, kita harus mengambil tindakan Wij moeten dus iets gaan doen untuk yang tadi saya katakan menghentikan kejahatan tersebut om deze kwade dingen te stoppen. demi kehormatan dan kemuliaan Bapa di surga. Dat is eigenlijk voor onze Vader in de hemel, voor zijn barmhartigheid en zijn Kemuliaannya heerlijkheid bukan in de untuk hemel. kita, De heerlijkheid is niet voor ons, tapi untuk kemuliaan Bapa di surga. maar het is voor de heerlijkheid van onze Vader in de hemel. Bentar. Kalau kita baca di Markus 11, kita ayat 15 sampai 17, Als wij kijken in Markus 11, kita nggak usah baca vers ya, 15 coba. en 17. Iya ya. Ini tentang Yesus masuk ke bait Tuhan dan dia marah. Het gaat om Jezus die dus naar de tempel is gegaan en hij was boos. Karena apa? Waarom? Bait Tuhan dipakai dengan hal-hal yang tidak benar, tidak baik. De tempel die wordt dus gebruikt als een plek voor slechte dingen. Dia marah karena Tuhan mengasihi orang-orang tersebut. Mengasihi kita. Ja, hij is boos geworden omdat hij die mensen die daar zijn lief heeft. Karena Tuhan mau kita melepaskan kejahatan kita itu. Want de Heer wil dat wij dus al deze kwade dingen loslaten. Jadi dia marah bukan berarti dia benci. Hij is boos geworden betekent niet dat hij ons haat. Tetapi Maar kita diajar untuk berhenti dalam perbuatan yang jahat. wij moeten gestopt worden om slechte dingen te gaan doen. Jadi kalau ada orang apa yang mungkin terus menegur kita dan marah kepada kita kalau kita berbuat jahat, Als wij dus slechte dingen gaan doen en iemand gaat ons erop aanwijzen, jangan sakit hati, dus niet zere hart hebben. ya. Karena kita berjalan di dalam kebenarannya. Want wij willen in zijn waarheid gaan wandelen.
Buat jahat nggak enak loh. Als je kwade dingen doet, is niet leuk. Mungkin kita tidak lihat, Misschien zien wij dat niet. tapi kan Tuhan lihat. Maar God ziet dat. Mungkin engkau berbicara jahat tentang kami di Amsterdam, contoh. Misschien praten jullie slecht over ons in Amsterdam bijvoorbeeld. Tapi akan sampai kepada kami. Maar het zal dus in onze oren te horen komen. Karena Tuhan membela orang-orangnya yang benar. Want God verdedigt de mensen die rechtvaardig zijn. Tadi dia katakan kita nggak usah membalas kejahatan itu. Zeven heeft hij gezegd, wij hoeven dus niks terug te doen. Kita doakan makin kencang doa kita untuk orang itu. Wij moeten bidden voor die persoon, nog harder bidden. Biar firman Tuhan katakan apa, bara api itu ada nanti di atas kepalanya sendiri. Ja, dat die hete kolen dus op zijn hoofd verder gaat groeien. Itu bagian Tuhan. Dat is dus de deel van de Heer. Dan itu orang sendiri akan tidak tenang. En die persoon zal dus niet rustig zijn. Tangan Tuhan yang campur tangan. Zijn hand, die zal dus alles in orde maken. Setuju nggak? Zijn jullie mee eens? Nggak keras ya. Ini firman membangun. Dit is het woord die eigenlijk op gaat. Tuhan di bait ini marah karena dia sangat tertuju untuk kita melakukan kesucian. Hij was boos in de tempel, want hij wil dat wij dus goede dingen gaan doen. Ya, dan Heilige dingen gaan doen. kita harus benar-benar berdoa dengan ketulusan hati. Wij moeten dus bidden in heel onze reinheid. Ya kan, kalau kita orang jahatin kita, Als iemand dus kwade dingen met ons doet. kita harus berdoa, itu harusnya dari sini gitu. En wij moeten dus gebidden, dat moet helemaal uit ons hart komen. Saya bingung kalau bilang orang Kristen tidak bisa mengampuni itu. Ik ben een beetje verbaasd als je zegt je bent christen, maar je kan dus niet vergeven. Sedih saya sangat sedih. Ben ik heel verdrietig. Saya rasa Bapak Ibu juga sedih kan. Ik denk dat jullie dat ook zijn. Tapi mari kita Nou, yang kom. di tempat ini dengan Wij die firman hier zijn, ini, met dit woord. kita harus lakukan apa yang Tuhan katakan. Wij moeten doen wat de Heer dus ons vertelt. Kita saya cepatin aja ayat 29 sampai 30. Vers 29 en vers 30. Ya kembali tadi Lukas 6, Lukas. maaf. Ayat 29 sampai 30. Slaat iemand u op uw wang, keer hem ook de andere toe. Neemt iemand u uw mantel af, laat hem ook het hem nemen. Vers 30. Vraag iemand iets van u, geef het hem. Neem iemand het uwe, vraag het niet terug. Haleluya, katakan. Haleluya. Haleluya. Mantap firman Tuhan. Zo mooi. Bila kita diperlakukan tidak adil atau oneerlijk zeg maar, Ja, als iemand ons oneerlijk behandelt, jangan kita membenci orang tersebut. moeten wij dus die persoon niet gaan haten. Kita harus menunjukkan reaksi Wij moeten dus een reactie gaan laten zien yang memperlihatkan bahwa kita memiliki pendirian yang terfokus kepada Yesus. wij moeten laten zien dat wij dus een houding kunnen aannemen die eigenlijk gefocust is op Jezus. Tadi saya katakan, Ik heb het kita zelf doain gezegd. aja. Bidden voor die persoon. Kita harus berpusat kepada Kristus dan kerajaannya. Wij moeten dus Christus en zijn koninkrijk, daar moeten we naartoe gaan. Biar aja dia ngomongin kita. Laat die persoon maar praten over ons. Yang penting apa yang dikatakan itu tidak benar. Belangrijk is dat wat die persoon zegt, is niet waar. Kita tahu sendiri. Wij weten dat zelf. Ngapain kita marah-marahin itu orang? Waarom moeten we boos worden op die persoon? Memang kadang-kadang kita di-uitlokken untuk marah, benar itu. Soms worden we uitgelokt om boos te worden. Tapi kita renungkan dulu apa nih? Maar wij moeten even goed erover gaan nadenken. Perlu marah atau tidak? Is het nodig om boos te zijn, ja of nee? Jangan waktu kita sia-sia habis hanya untuk marah yang tidak benar. We moeten onze tijd niet zomaar laten lopen voor dingen die niet waar zijn. Fokus
fokus kita pokoknya saya mengikuti Kristus kebenarannya. Sudah. Mijn focus is, wij gaan dus naar Jezus toe, naar zijn waarheid toe. Amin. Amen. Enak kan? Lekker toch? Prettig? Pokoknya vrede deh pasti. Dan heb je echt de vrede in je. Amin. Ayat langsung ke 31 sampai 36. Vers 31. En gelijk gij wilt dat u de mensen doen, doet gij hun evenzo. Vers 32. En indien gij lief hebt, die u lief hebben, wat hebt gij voor? Immers ook de zondaars hebben lief, die hen lief hebben. 33 ya. Vers 33. Want indien gij goed doet aan wie u goed doen, wat hebt gij voor? Ook de zondaars doen dat. Vers 34. En indien gij leent aan hen, van wie gij hoopt iets te ontvangen, wat hebt gij voor? Ook zondaars lenen aan zondaars om evenveel terug te ontvangen. Vers 35. Nee, hebt uw vijanden lief en doet hun goed en leen zonder op vergelding te hopen. En uw loon zal groot zijn en gij zult kinderen van de Allerhoogste zijn, want hij is goed jegens de ondankbaren en bozen. Vers 36. Wees barmhartig, gelijk uw vader barmhartig is. Amin. Amen. Buat apa kalau orang itu baik sama kita, kita buat baik. Seorang dunia pun lakukan yang begitu, benar? Wat heeft het voor zin als iemand goed is tegenover jou en jij ook tegenover hem? De wereld doet het ook. Itu nggak exciting. Dat is dus niet buitengewoon. Kalau yang exciting orang yang nyakiti terus kita harus berbuat baik, itu yang exciting. Belangrijker is van iemand die je pijn doet en wij hebben hem dus lief. Jadi ada uitdaging. Ja, dat is dus een uitdaging. Kan kita lari, aduh Tuhan nih gimana nih? Duh tuh orang gemesin banget. Je zegt tegen de Heer, nou, wat moet ik gaan doen, Heer? Kok bisa ya Tuhan dia begitu? Hoe kan dat deze persoon zo is tegenover mij? Tapi justru pada waktu kita tahu, bahkan kita tahu siapa orang itu lebih parah lagi. Maar op dat moment, als wij weten wie die persoon is, dat is dus nog erger. Di depan kita, Die staat voor ons. Tuhan bilang kasihi dia. God zegt, heb hem lief. Beri yang terbaik untuk dia, mama. Geef hem het allerbeste of haar Beri het apa allerbeste. yang engkau bisa beri. Geef dat wat je kan missen. Kadang-kadang iya, tapi ya firmannya ya dan amin. Soms is het moeilijk, maar zijn woord is ja en amen. Kita lakukan saja. Wij doen het gewoon. Ada Roh Kudus yang bantu kok. Er is de Heilige Geest die ons helpt. Kemuliaan tuh bukan buat Yesus, bukan buat saya. Dus de barmhartigheid van de Heer is voor Jezus, niet voor mij. Benar? Kita kan hanya dienstknechtnya. Wij zijn alleen maar zijn dienstknechten. Lakukan aja. Gewoon doen. Itu. Ya, Dat apa, is het. Naik punya logo apa? Just do it. Nah, itu. Just Nike do it. punya itu bagus. Just do it. Ja. Udah gitu aja. Alleen maar dat. Just do it. Nike punya logo paling mantap. Ja, dus dat is Kita de ikutin logo aja. van Nike. Ja. Dat is de Amen. allerbeste. Amen. Amin. Jelas di sini katakan Is het kita duidelijk? ya ayat 76, hendaklah kamu murah hati sama seperti Bapamu adalah murah hati. Is duidelijk vers 36. Wees barmhartig, gelijk uw vader barmhartig is. Amin. Amin. Kita lihat ke Yakobus 2 ayat 13 ya. We gaan naar Jacobus 2 vers 13. Yes. Want onbarmhartig zal het oordeel zijn over hem die geen barmhartigheid bewezen heeft. Barmhartigheid echter roemt tegen het oordeel. Sebab penghakiman yang tak berbelas kasihan adalah berlaku atas orang tidak berbelas kasihan, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Jelas ya. Het is duidelijk. Kita tidak perlu oordelen orang lain. Wij hoeven dus niemand te oordelen. Kita tidak usah membenci orang yang menjahati kita.
Wij moeten dus iemand die ons pijn doet niet haten. Justru kita harus belajar menolong dia untuk berjalan di dalam kebenaran firman. Wij moeten dus gaan helpen om hem dus naar het goede weg weer te leiden. Firman ini Het woord zegt, ditujukan terutama untuk anak-anaknya. Orang Kristen yang bilang orang Kristen ini. is eigenlijk voor degene die zeggen ik ben een christen, voor zijn kinderen. Kalau kita berurusan dengan orang yang di luar itu lain. Maksud saya Voor buitenstaanders, voor mensen die dus buiten zijn, dat is dus wat anders. dia belum mengenal kebenaran. Die kennen de waarheid dus nog niet. Tapi kita yang sudah mengenal kebenaran, Maar wij die de waarheid dus kennen en weten, kita harus melakukan firman-Nya. wij moeten dus zijn woord gaan doen. Kita harus benci untuk melakukan kejahatan. Wij moeten dus eigenlijk de dingen, dus kwade dingen, als wij kwade dingen willen gaan doen, moeten wij dus gaan haten. Ya, lakukan perbuatan yang baik. Goede dingen doen. Kalau saya bilang baik, berbuat baik sama berbuat jahat, Als ik zeg goede dingen doen en slechte dingen doen. kan dua-duanya melakukan kan? Allebei de dingen is doen. Je moet wat gaan doen. Kenapa nggak milihnya yang baik? Kenapa senengnya milih yang jahat? Saya bingung juga tuh. Waarom kies je voor de slechte? Waarom kies je niet voor de goede? Soms ben ik een beetje Benar nggak? verbaasd. Benar. Kita berbicara baik tentang si A. Oh si A baik, ini bagus. Kita Wij berbicara praten kan? over, ja, wij praten over A, die A is goed, A is heel goed. Terus kita bicara, oh si A slecht, baba. En aan de andere kant praten we over A, oh die is slecht. Kan dua-duanya bicara, kenapa nggak milih yang baik? Het komt allebei uit ons mond, waarom kies je niet voor de goede dingen? Kalau yang baik kita mendapat damai sejahtera. Als we goede dingen gaan praten, krijgen wij de vrede. Kita melakukan yang jahat yang kena kita sendiri. Als wij slechte dingen gaan doen, dan zijn wij zelf de pineut. Benar nggak? Is het zo? Coba pikirkan itu, ini yang Even gampang erover saja. gaan nadenken. Ini yang Dit simpel is deh. heel simpel, heel makkelijk. Dua-duanya kita lakukan. Allebei de dingen doen wij. Itulah manusia kecenderungannya maunya yang jelek. Dus een mens die wil meestal slechte dingen gaan doen. Tapi kita sudah di dalam Yesus. Maar wij zijn al Lakukan in yang baik. Jezus. Wij moeten dus goede dingen gaan doen. Setuju nggak? Zijn jullie mee eens? Setuju. Jadi kita diajar, Tuhan mengajar kita Dus God leert ons untuk bisa mengasihi orang yang ya menjahati kita om mensen die kwaad met ons, kwade dingen met ons hebben gedaan, om dengan hen tujuan met een doel, agar orang yang tersebut, saudara kita tersebut, zodat onze broeder, of Onze zuster. berbalik ke perbuatannya yang baik, dat hij dus die kwade dingen los gaat laten en goede dingen gaat doen. sehingga Bapa kita dipermuliakan. Zodat onze Vader dus verheerlijk wordt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Puji syukur Tuhan. Prijs de Heer, Heer. Firman-Mu ya dan amin. Uw woord is ja en amen. Roh Kudus sendiri yang akan menyempurnakan firman ini. De Heilige Geest zal dit woord dus zelf volmaakt gaan maken. Kami percaya firman-Mu tidak pernah kembali dengan sia-sia, Wij geloven dat uw woord niet terug zal komen, niet te vergeefs terug zal tetapi komen. dia akan terus membimbing kita, Maar hij zal ons verder gaan menolong kita leiden, ons gaan helpen untuk berjalan di dalam kebenaran-Mu. om in uw waarheid te gaan lopen. Terima kasih ya Bapa Dank u wel, Vader, untuk firman-Mu, voor uw woord. untuk kesempatan yang Engkau masih berikan kepada kami, Dat u ons nog een kans geeft, sehingga nama-Mu dipermuliakan dan ditinggikan. zodat uw naam verhoogd wordt en ook verheerlijk wordt. Berkati anak-anak-Mu di tempat ini, Zegen dimanapun alle dia kinderen. berada. Zegen al uw kinderen, waar ze ook zijn. Berkati juga orang-orang yang bahkan musuh-musuh kami, Zelfs al onze vijanden, karena Engkau mau pakai mereka juga untuk kemuliaan nama-Mu. want u wil ze ook gebruiken om uw naam te verheerlijken. Terima kasih ya Bapa. Dank u wel, Vader. Terima kasih Yesus, Dank u wel, Jezus. Roh Kudus.
Heilige Hanya Geest, di dalam namamu kami mengucap syukur. alleen maar in uw naam danken wij. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Haleluya. Saudara-saudara diberkati oleh firman Tuhan. Zijn jullie gezegend door het woord? Saya percaya firman Tuhan selalu mengajar kita. Amin. Zijn woord die leert ons altijd. Amen. Kita belajar dengan teman-teman kita di tempat ini, Wij leren met al onze vrienden hier, bahkan teman sekerja kita, zelfs onze collega's op onze werk, teman pelayanan kita, collega's in de bediening. bukan untuk membanggakan kita, Niet om ons dus zelf te verhogen, tapi memuliakan Bapa di surga. maar om God te Dan verheerlijken. saya percaya En ik geloof, akan terjadi het zal gebeuren. wonderen Wonderen zullen pada waktu gebeuren kita melakukan firman Tuhan. als wij het woord van de Heer gaan doen. Yang belum bertobat akan bertobat. Degenen die nog niet bekeerd zijn, die Yang zullen belum bekeerd bisa mengasihi akan dapat mengasihi. Degenen die nog niet lief kunnen hebben, die zullen dus Yang belum lief bisa kunnen hebben. mengampuni akan dapat mengampuni. Degenen die nog niet kunnen vergeven, die zullen kunnen vergeven. Dan itulah firman Tuhan En dat is yang God mengajar kita. die ons Mari leert. kita berdiri, Laten we mari kita allemaal opstaan akhiri en, kebaktian ini en deze dienst beëindigen. dan sing. My soul, my Savior's God to thee. How great thou art. How great thou art. Dancing, my soul, my Savior's God
Yesus Kristus Tuhan En de liefde van onze Jezus bersama persekutuan Roh Kudus yang de manis Heilige Geest telah menyertai saudara dan is met saya. u en met mij. Pulanglah dengan kasih Yesus. Ga naar huis en met de liefde van de Heer Pulanglah Jezus. dengan kuasa Yesus Kristus Tuhan. Ga naar huis met de kracht van Jezus Christus, zijn Heer. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, uw kleinkinderen, uw schoonken in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah pekerjaanmu. Zegen is uw werk. Diberkatilah usahamu. Zegen is uw business. Diberkatilah pelayananmu. Zegen zijn uw bedieningen. Bahkan diberkatilah kesehatan, Zelfs uw gezondheid, kekuatan, uw kracht. bahkan hikmat ditambah-tambahkan. En de wijsheid zal vermenigvuldigd worden. Berkat Abraham, De zegen van Abraham, berkat Ishak, de zegen van Isaac dan berkat Yakub en de zegen van Jacob. turun atas kami Die zal op u di dalam nemen. nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Mari Christus. kita kata bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati. Jezus Halleluja. zegent u. Halleluja.